jutak ijoko, kwōj pād ie, kōjro kautiej naan kein an Anij. Ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ālikḷọk ñan bok in Aiseia 65 jebta. 65, ñe eṃōj aṃ loe, jouj enaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān doon. Jen riit kiiō. Ej ba, Irooj ear ba, ikar pojak in eọroñ jar ko an armej ro do ak raar jab jar. Ikar pojak in kwaḷọk ñan er ak raar jab pukot eō. Ri aelōñ eo raar jab jar ñan eō. Meñe ikar pojak in uwaak im ba, ña e, inaaj jipañ koṃ. Iien otemjej ij pojak in iọkiọkwe ro do. Meñe ri kapiliia im kōṃṃani men ko rebōd im ḷoor kōṇaan ko aer make. Iien otemjej rekōṇaan kalluuk eō. Rej katok ñan anij ko jet ilo jikin kallib ko. Eṃōj ajeḷọk ñan er im tile ijur ko ioon lokatok ko an ri pegan. Ilo boñ rej etal ñan roñ ko ilipin toḷ ko, im ñan lōb ko bwe ren katok ro rimej. Armej rein rej ṃōñā piik im idaak dānnin kanniōk men in katok ko ñan anij waan. Innām rej ba ñan ro jet, koṃwin uraakḷọk jān kōm im jab uññūr kōm kōnke kōm ekwōjarjar. Ikanooj in dike kain armej rot in, im aō metartar er ej āinwōt juon kijeek eo ejāmin kun. Eṃōj aō ekajet er im ededeḷọk je kaje eo inaaj leḷọk ñan er. Ijāmin meḷọkḷọk kajjojo iaan men ko raar kōṃṃani, ak inaaj kaje er kōn jerọwiwi ko aer kab jerọwiwi ko an ro jiṃṃaer. Raar tile ijur ko ilo lokatok ko ioon toḷ jiddik ko, im raar kōnono nana ṇae eō. Kōn men in inaaj kaje er ekkar ñan bōd ko aer. Irooj ej ba, ejjeḷọk eṇ ej kọkkure grep ko rennọ, ak rej kōṃṃan wain jāni. Āindein ijāmin kọkkure armej ro do otemjej. Inaaj lọmọọren ro rej jerbal ñan eō. Inaaj kōjeraaṃṃan ri Israel ro ilo bwiljin Juda. Im ro ineer renaaj jolōte āne eo eteltōḷe. Armej ro iar kāālōt er ro rej jerbal ñan eō, renaaj iọkwe āne eo. Renaaj kabuñ ñan eō, im renaaj naajdik jiip im kau ko aer ilo meḷaaj ko rewāmourur ilo Sharon, eo ej pād iturulik, im ilo koṃlaḷ eo etan Achor, eo ej pād iturear. Ak inaaj āinjuon ñan koṃ ro koṃij eḷḷọk jān eō im kōjekdọọn Zaion, toḷ eo aō ekwōjarjar. Ak koṃij kabuñ ñan Gad, anij in Seir, im ñan Mini, anij in karōke men ko renaaj waḷọk. Eñin men eo inaaj kwaḷọk ñan koṃ. Renaaj ṃan koṃ kōn jāje, kōnke koṃ ar jab eọroñ eō ke iar kūr koṃ, im jab roñjake naan ko aō ke iar kōnono. Koṃ kōṇaan wōt kōṃṃani men ko renana im jab pokake eō. Innām ij jiroñ koṃ bwe enaaj kanooj in lōñ kijem im limem ro rej pokake eō im kabuñ ñan eō. Ak koṃ, koṃ naaj kwōle im maru. Renaaj ṃōṇōṇō, ak koṃ naaj jook. Renaaj al im ṃōṇōṇō, ak koṃ naaj jañ im būroṃōj. Armej ro iar kāālōt er renaaj kanijnij kōn etami. Ña Irooj Anij inaaj ṃan koṃ ñan mej, ak inaaj leḷọk juon āt kāāl ñan ro rej pokake eō. Jabdewōt armej iien eo, eo ej kajjitōk kōn jeraaṃṃan, inaaj kajjitōk bwe Anij en tiljek. En kōjeraaṃṃane jabdewōt eo ej kōṃṃan juon kalliṃur epen, enaaj kanijnij kōn etan Anij eo etiljek. Inepata ko jān etto renaaj jako im naaj meḷọkḷọki. Irooj ej ba, ña ij kōṃṃan juon laḷ ekāāl im juon lañ ekāāl. Ejjeḷọk eṇ enaaj keememeji men ko raar waḷọk ilo iien ko rej mootḷọk. Koṃwin lañlōñ im ṃōṇōṇō indeeo kōn men ko ij kōṃṃani. Jerusalem eo ekāāl ej kalōke enaaj obrak kōn lañlōñ, im armej ro ie renaaj ṃōṇōṇō. Ña ij kanooj in ṃōṇōṇō kōn Jerusalem im armej ro ie. Ejāmin wōr jañ ijo, im ejjeḷọk eṇ enaaj kūr kōn jimañ. Ajri ro rejāmin bar mej kōnke rej nañinmej wōt. Im kajjojo enaaj mour ekkar ñan aitokon an mour. Armej renaaj watōk ro rej mour ñan ñe 100 aer bwe rej jodikdik wōt. Ro rej mej ṃokta jān an 100 aer rej kaalikkar ke iar kaje er. Armej renaaj ekkal ṃweir im jokwe ie. Ṃōkein rejāmin iṃōn ro jet. Renaaj kallib krep im ṃōṇōṇō kōn wain ko liṃweir. Rejāmin bar, ak rejāmin lim bar jet. Enaaj aetok an armej ro do mour im āinwōt wōjke ko. Renaaj lukkuun ṃōṇōṇō kōn men ko tokjān jerbal ko aer. Jerbal eo rej kōṃṃane enaaj poḷmān, im ajri ro nejier rejāmin ioon jorrāān. Inaaj kōjeraaṃṃan er im ro ineer indeeo. Inaaj kōtōpraki aikuj ko aer ṃokta jān an dedeḷọk aer kwaḷọki ñan eō. Kidu aolep ko im jiip ko reddik renaaj ṃōñā ippān doon, im laion ko renaaj ṃōñā wūjooj āinwōt kau. Serpent ko rejāmin bar men in kauwōtata, ejāmin bar men in kọkkure, ak men ko renana ioon Zaion, toḷ eo ekwōjarjar. Hallelujah. Kautiej Anij ijo kwōj pād ie im jar im kaṃṃoolol. Kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok. Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ, koṃṃool kōn rijjilọk in rainin. Koṃṃool kōn jouj eo aṃ. Koṃṃool kōn iọkwe in aṃ. Koṃṃool kōn ke kwō jab likjab jān mour kein am. Koṃṃool kōn boñōn eo jeṃḷọk kōm ar kiki, kōmij lo bwe Anij kwaar jab likjab jān mour kein am. Koṃṃool kōn raan eo jeṃḷọk. Eñin ej raan eo kein kajuon ilo wiik in. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kwōmaroñ in karijlọk kōm bwe kōmin lo aiboojoj eo an rainin. Ña ij jar bwe Irooj aolepen ta ko rej pojak in waḷọk im bōk jikier ilo rainin Irooj, men in kọkkure, men in kōmmantak, ij jar bwe kwōnaaj jepād kōm. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, karreoik kōm, jeorḷọk am bōd jān jajeḷọkjeṇ im likjab ilo būruōm. Lewōj rainin, kōṃṃan bwe en juon raan eṃṃan im bwin mālu iṃaan mejaṃ. O koṃṃool, koṃṃool. Kwōj Anij im kwōj Kiiñ im ejjeḷọk bar Anij ijellọkuṃ. Anij eo kōmij itok ilo kajjojo jibboñōn kein bwe kōmin kautiej im kōmin kaṃṃoolol e. Koṃṃool kōn jouj in aṃ. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab. Koṃṃool kōn family kein aṃ. Koṃṃool kōn rein karejarom, ajri rein nejim. Koṃṃool, koṃṃool kōn aṃ jab likjab ilo am kake ilo kapijuknen. Ṃōñā kab dān Irooj Anij. Ballōñ. O kōmij lo bwe kwō jab likjab jān men kein. Koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok. Eḷap unin bwe kōmin kaṃṃoolol eok Anij. Kōmij itok jibboñōn in rainin im kōttāik būruōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Anij kōn ke etōllọkuṃ. Koṃṃool kōn tōl in kwaar letok ioon rikaki rein jinem im jemam, ioon Doctor Jamie Maraku, im Pastor Colleen, im Pastor Dodson, im Pastor Pete. Koṃṃool, koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij kautiej eok ilo rainin. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃadṃōd. Jitōñ rear rilik eañ rak bwe Anij en kōrọọl armej ro an Kings. Aiseia 43:5 ej ba kwōn jab lōḷñọñ bwe ij pād ippemi. Kōrā in tikōn Rose Pink, kwōmaroñ ke itok im bōk ṃaik in im tōl kōj im jar kōn ṃadṃōd in. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. Kōrọọl waj north, south jān west Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Jisōs im lewōj north Irooj Anij. Ilo am tōmak eok kōn north Irooj Anij. Kōmij jar im lewōj aolepen family kein ri-Ṃajeḷ rein ilo north Irooj Anij. Rein rej kapen būrueir Irooj Anij. Rein rej jab ilọk ñan jikin jar Irooj Jisōs. Kwōn jouj im tūriaṃokake er im kōpeḷḷọk aorin būrueir Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij im tōmak eok kōn north Irooj Anij. Kwōn kōrọọlḷọk aolepen ri-Ṃajeḷ rein rej pād ilo lokjak Irooj Anij. Rein rej pād kōn ta ko Irooj Jisōs im rej barāinwōt luuji waan mour kein aer. Kōmij jar bwe kwōn jouj im bōktok er Irooj Anij ilo am claim-i north Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Jisōs im kōrọọlḷọk waj south Irooj Anij im tōmak eok kōn south ilo am claim-i aolepen ri-Ṃajeḷ rein ilo south, ilo am tōmak eok kōn brother and sister, auntie and uncle Irooj Jisōs, ro me Irooj Jisōs im raar itok im raar bar eḷḷọk Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj Jisōs bwe kwōn bar jouj im kōrọọltok er Irooj Jisōs im bōktok er im kōjerbale er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ioon south Irooj Anij. Ilo am tōmak eok Irooj Anij im claim-i south im ippān doon Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin, en Jen intercede Irooj Anij kōn South im tōmak eok ke Irooj Anij South enaaj itok ñan belong to Christ Irooj Jisōs. Ilo am jar Irooj Jisōs im kōtḷọk peim ñan East im tōmak eok kōn East Irooj Anij, claim i aolepen ri-Ṃajeḷ ro ilo East Irooj Anij. Ilo am tōmak eok kōn rūtto Irooj Jisōs. Ilo am tōmak eok kōn jodikdik rein Irooj Jisōs. Ilo am tōmak eok kōn youngto rein, barāinwōt kabar rein Irooj Jisōs. Im rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj Jisōs ilo mour kein aer, kōmij claim i er ilo jibboñōn in rainin Irooj Jisōs bwe kwōn bōktok er im kōjerbal er Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj Jisōs im lewōj barāinwōt West Irooj Anij. Im tōmak eok kōn West Irooj Anij, ke kwōnaaj kōṃṃan oktak ilo West Irooj Anij, ilo aolepen ri-Ṃajeḷ rein ilo West Irooj Anij, kwōnaaj bōktok er im kwōnaaj kōjerbal er, ro me raar eḷḷọk im backslide Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōnaaj jinoin aṃ bar kōnono būrueer, kwōnaaj jinoin aṃ bōktok er Irooj Jisōs im kōjerbal er Irooj Jisōs. Kōmij jar im claim i aolepen jukjuk in pād in ilo am tōmak eok kōn North, South, East and West. Ke kwōnaaj bōktok aolepen ri-Ṃajeḷ rein, kōjerbal kōm im kadiwōjḷọk kōm Irooj Jisōs. Letok ñan kōm peran, letok ñan kōm laḷe Irooj Jisōs bwe kōmin kōnono mour ippān rein im rej jañin jeḷā kōn kwe Irooj Jisōs ilo mour ko aer. Ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Amen. Hallelujah. Jenaaj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Kabuñ, jar bar ruo juon ñan emān, ej ba ke jejjet raan in Pentekost, ro rej tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap buñ im kobrak aolepen ṃōk raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko rorur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Jenaaj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Rikaki Junior, bōk ṃaik in, tōl kōj im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Come on, jar ijo kwōj pād ie, claim im jino aṃ kōnono kōn kajin eo ejjab an armej. Jenaaj jar. Irooj, kōmij nōbar kab kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Kōmij itok ilo būruon ettā kab kaṃṃoolol. Aō clear e kōm Irooj, kōm kanniōk kab bōtōktōk ejjeḷọk am kajoor Irooj. Ij jar kiiō Irooj Anij, karreoik kōm ṃoktata Irooj. Ij jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. O, ilo iien kabuñ kein. Kwōj Jeova Jaira, Jeova Nisi, Anij eo an Ebream kab Jekob, Anij eo me kōmij jar kiiō ñan eṃ eo emour. Eṃṃakūt aṃ Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj itok im iṃweik kōm, kobrak kajjojo iien kein ilo am itok iṃaan mejaṃ im kajjitōk kōn ta kein Irooj Anij. Kwōj lo bōro kein kajjojo Irooj Anij an rikaki rein reḷḷap. Kōmij jar kiiō Irooj kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Ña ij jar bwe kwōn lotok kōm Irooj Anij. Ij jar im lewōj iien prayer meeting kein kajjojo bwe kwōn itok im lotok kōm. Iien service kein kajjojo kwōn itok im kobrak kōm kajjojo ilo iien service kein an kajjojo ministry kab cell group kein. O Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Kwōj ri-wānine, kwōj ri-wānine ilo iien service kein. Kōṃṃan bwe kōmin āinwōt ro ilo po eo raar obrak. Kōṃṃan bwe kōmin jab bōk wōt ilo raan in service kein, ak kajjojo ilo am pād im mour im jerbal ñan eok. Eñin men eo kōmij pukot, eñin men eo kōmij aikuji, kwōn itok im kōṃbōj ñan mour kein am. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ri-wānine, kōmij aikuj eok. Ij jar bwe kwōn eṃṃakūt ilo kajjojo aolepen iien kein. Ij jar ilo etaṃ, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ṃaanḷọk wōt im jar kōn finance. Jenaaj jar kōn finance kein an kajjojo. Barāinwōt kotak finance kein an church. Maui kab Dallas, 3.5 million. Springdale, 30,000. Jar kōn ijin, 20,000 ilo kajjojo wiik. Im ilo FIG, 30,000. Jar kōn aolep kōttōpar kein an kajjojo eklejia kein. Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4 ej ba, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan, armej ro ren diwōj jān im nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in, imaroñ mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Hallelujah. Kōrā in tikōn Nema, kwōmaroñ itok im bōk ṃaik in im jar kōn aolep finance kein an kajjojo, barāinwōt finance kein an church. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie, jar kōn personal finance eo aṃ. Hallelujah. Jenaaj bar jar. Kōmij kautiej eok Irooj ilo jibboñōn rainin. Lewōj utiej im aiboojoj Irooj Jisōs, ña ij jar im lewōj aolep finance kein kajjojo. Lewōj finance in an Hawaii Irooj, lewōj 1 million Irooj, bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Lewōj Texas Irooj, ña ij jar kōn juon point million Irooj Jisōs bwe kwōnaaj leḷọk ñan er. Finance kein Irooj Jisōs, kwōnaaj leḷọk wāween aer kilen kōṃṃani men kein Irooj Jisōs bwe ren meet-i aolep finance kein aer. Ña ij jar kōn rikaki rein aer Irooj Jisōs bwe kwōnaaj leḷọk ñan er mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Armej rein kajjojo Irooj Jisōs im rej jerbal ilo aolep extension kein, ña ij jar bwe kwōnaaj leḷọk ñan er Irooj Jisōs finance. Ña ij jar kōn Arkansas Irooj Jisōs, ña ij jar kōn 20,000 ilo kajjo, 30,000 ilo kajjo allōñ Irooj Jisōs bwe kwōnaaj leḷọk ñan er Irooj. Lewōj FIG Irooj Jisōs, lewōj Enid in, lewōj 20,000 ilo kajjo wiik Irooj Jisōs bwe kwōnaaj letok ñan kōm wāween Irooj Jisōs im aṃ mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo aṃ kōṃṃane finance kein. Lewōj armej rein kajjojo Irooj Jisōs im rej tiljek ñan eok ilo aer lewōj ñan eok juon ṃōttan joñoul im tithe and offering kein aer Irooj Jisōs bwe kwōnaaj letok ñan kōm wāween aṃ kōṃṃane Irooj. Lewōj kōm kajjojo Irooj Jisōs, aolep ta ko Irooj Jisōs im kōmij kōṃṃani bwe kwōnaaj pād ippem im jipañ kōm im letok ñan kōm increase ilo finance kein am kajjojo Irooj Jisōs. Lewōj family kein Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan er. Leḷọk ñan er aolep aikuj ko aer Irooj Jisōs im kōttōpar ko aer Irooj Jisōs ilo allōñ in. Ña ij jar lewōj finance bar juon alen bwe kwōnaaj increase ilo kajjojo family ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj jar kōn vision kein, kajjujaḷ tok peim. Jitōñ tok vision kein, jenaaj jar kōn 1,200 congregation, 120,000 armej. Barāinwōt vision in im ej kejel ilo vision in eḷap 500 jikin ñan eklejia kein ad im 30,000 armej in Ṃajeḷ. Jabōn Kōnnaan 29, 18. Eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ije rej jebwābwe. Ṃōṇōṇō armej eo kōjparok kien ko an Anij. Deacon Christopher, tok im bōk mic in im tōl kōj im jar kōn vision kein. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Jouj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im nabōr eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Koṃṃool kōn vision kein kwaar leḷọk ñan rikaki rein Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij, lewōj 20 ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij. Kōmij claim Irooj Anij, jekdọọn jikin Irooj Anij, KCH erarak Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. O Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij. Lewōj vision in an ri-Ṃajeḷ Irooj Anij, 500 Irooj Anij, kōmij jar im kaṃṃoolol eok im nōbar eok by 25 Irooj Anij. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, 500 jikin ko Irooj Anij, kōmij jar kōn bwidej. Kōmij jar kōn rikaki Irooj Anij, kōmij jar Irooj Anij, lewōj 30,000 armej Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij. Koṃṃool kōn vision kein Irooj Anij kwaar leḷọk ioon rikaki rein Irooj Anij. Kōmij jar im kaṃṃoolol eok im nōbar eok kōn vision kein. Bar juon alen ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Hallelujah. Jenaaj jar kōn building project. 120, ej ba eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal ro rej ekkal. Jenaaj jar kōn aolepen ekkal kein, jar kōn building kein an eklejia kein ad, jar kōn building eo ilo Ṃajeḷ. Ṃwiin, aolepen jikin rej aikuj dedeḷọk. Hallelujah. Ewōr ke jet remaroñ wōnṃaantak im represent e Ṃajeḷ, represent e Enid in? Ewōr ke juon emaroñ itok im jutak kōn ekkal kein an aolepen eklejia kein an ri-Ṃajeḷ? Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Deacon Patrick, bōk mic ṇe im tōl kōj im jar kōn building project. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Kōttāik kōm im kautiej eok. Ij aje wōj aolep building kein an ri-Ṃajeḷ Anij. Ij aje wōj Ṃajeḷ Island Anij. Ilo an pastor rein jiljilimjuon im pād ilo Ṃajeḷ kōn jerbal ko aṃ Anij kwaar leḷọk ioerro. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren bōk jikier im continue bwe en dedeḷọk ilo iiō in Anij. Kōmij tōmak ke kwōnaaj kake, kwōnaaj kōnono būruon senator, kwōnaaj kōnono būruon mayor, councilman, irooj, aḷap ilo wāto kein Anij bwe ren kapeḷḷọk kōjām wūntō ñan rikaki rein im ñan King Chapel Anij. Ij jar bwe eñin ej kōṇaan eo aṃ Anij bwe kōmin erakrakḷọk kingdom eo aṃ. Kwōnaaj letok elōñ kajoor, kwōnaaj letok elōñ peḷḷọk im elōñ jeraaṃṃan ñan eklejia in. Ij aje wōj Ṃajeḷ Island Anij kōn building, ij aje wōj plywood, aḷaḷ, bwe kwōn kake. O Jisōs, ij jar im aje wōj ṃōn jar in ilo an ej pojak in jutak. Ij aje wōj ṃwiin ej rej kajutake ṃōn supply kein bwe kwōnaaj kadeḷọñ aolep supply kein im kọkoṇi Anij. Kwōnaaj letok elōñ revelation im plan ko reṃṃan ioon Pastor Tan im Pastor Pete Anij. Ij jar im aje wōj Ṃajeḷ Island Anij. Kōṃṃan bwe jān Rita ñan Laura enaaj lōñ King Chapel. Kōṃṃan bwe Rālik kab Ratak enaaj lōñ King Chapel. Kuwajleen im Ebeye enaaj lōñ King Chapel. O Jisōs, ij jar bwe kingdom eo aṃ enaaj erakrakḷọk. Eñin ej kōttōpar aṃ bwe kōmin wini elōñ 30,000 ri Ṃajeḷ, ak elōñḷọk jān 30 Anij. Eñin ej kōttōpar eo im vision eo kwaar letok ioon rikaki rein. Ijaje wōj aolep building kein im kwaar letok ioerro. Ijaje wōj ṃwiin 10, ijaje wōj jaor in jān laḷ Anij, bwe enaaj dedeḷọk ilo iiō in. Ñan aṃ wōj kūrtok, ñan aṃ naaj pojak in kūrtok aolep rikaki ñan kweilọk ilo iiō in ej pedotok. O, ij jar bwe kwōnaaj kadedeḷọk ṃwiin 10, kwōnaaj kōṃṃan bwe jaor kein ren dedeḷọk, bathroom kein ren dedeḷọk, room kein ren dedeḷọk, ij jar bwe kwōnaaj letok elōñ supply ñan ṃwiin 10 Anij. O, kwōnaaj kōṃṃan bwe floor in en dedeḷọk, ijin ṃaan en dedeḷọk. O, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj im kake ñan ṃwiin 10, im kōṃṃan bwe finance an aolep kajjojo family renaaj ṃōṇōṇō in likūt ilo ṃōn jar in aṃ, im renaaj ṃōṇōṇō in jerbal ñan eok, im lewōj aolep jeraaṃṃan kein, ejjab aṃ ak karbaj aṃ wōt Anij. Eñin ej plan ko an iiō in Anij, kōm kōṇaan bwe kōm kwōn ḷak kōjeraaṃṃan kōm, kōmin lewōj ñan ṃōn jar eo aṃ, im kōṃṃan bwe ṃōn jar eo aṃ en eṃṃanḷọk. Ij jar ñan aolep building kein an ri Ṃajeḷ, ṃōkein me rej aikuj heater Anij, ij jar. Extension kein me ejjeḷọk aer heater kwōnaaj kake. O Jisōs, ij jar im aje wōj ṃōkein me ejjeḷọk aer heater Anij bwe kwōnaaj letok heater ñan kōm. Kwōnaaj kōṃṃan bwe finance en kakōtkōt ilo allōñ in. Ij jar im aje wōj aolep building kein an ri Ṃajeḷ. Im aje wōj aolep rikaki rein rej jutak ilo extension kein. Im jutak kōn etaṃ Anij, ij jar. Im karijer er ajri rein nejier kab jibwier. Kwōnaaj kake ñan er ilo building ko rej pād ie. Im kake ñan aolep member rein ilo kajjojo extension. Ilo aer pād ilo building kein Anij, ij jar. Ilo etaṃ Jisōs ij jar. Hallelujah. Amen. Jouj im jar kōn rikaki rein jined im jemān. Kajjojo aolep peim ñan poster in. Jenaaj jar kōn Doctor Jamie Marako im Pastor Colin. Jar kōn Pastor Josh im Pastor Shannon Marako. Pastor John, Pastor Jamie, jar kōn Doctor Janelle Marako. Jar kōn Dallas, Timmy, jar kōn Kim. Type in an rikaki rein barāinwōt jar kōn Dallas bwe en aṃ. Kotak rikaki ro jined im jemān, Pastor Dodson im Pastor Billy. Iṃōn kita, jar kōn family in aerro. Jar kōn ajri rein nejierro im jibwierro. Staff in aerro barāinwōt kotak rikaki rein ilo kajjojo extension kein. Rom 8:33, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk ruōer. Ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ilo iiō ḷọk. Hallelujah. Kōmij kein jar kōn rikaki rein ad. Come on, ewōr jete ej iọkwe rikaki rein ad? Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Tikōn Kanakam, itok im bōk mic in im tōl kōj wōj im jar kōn rikaki rein reḷḷap jined im jemed. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij Jemem ilañ ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn mour kab ājmour, koṃṃool kōn kōto eo me kōmij uklik ukuṃaan iien otemjej jata ke ej aṃ. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ilo men otemjej Irooj, jeorḷọk am bōd. Āinwōt kōm armej kanniōk kab bōtōktōk, elōñ iien kōmij bōd im ṃōjṇọ ilo elōñ area ko ilo mour. Reiwōj ñan eok ilo jibboñōn in rainin im kotak aolep rikaki rein reḷḷap jinem kab jemam Irooj. Founder in an eklejia in aṃ, ak an aolepen eklejia kein an King's Chapel Irooj. Doctor James Marako, Pastor Colin, Pastor Judge, im barāinwōt Pastor Janelle Irooj. Ajri rein nejier. Wanlaḷtak wōt ñan Pastor Tyson im barāinwōt Pastor Pete Irooj. Aolep rikaki rein me rej jutak ilikierro Irooj. Jar kake er ilo aer barāinwōt jutak ilikin jerbal in aṃ Irooj. En ḷapḷọk aṃ kerakḷọk tōrerein kein aer. Kōṃṃan bwe en jet ro me ren jutak im pen ilo jerbal in aṃ Irooj. Irooj koṃṃool kōn aolep karōk kab plan kein aṃ ñan rikaki rein aṃ Irooj. Eḷaññe ewōr jabdewōt wāween ko me rej barāinwōt itok ñan kapañ mour kein aer Irooj, ij jar kaki ilo etan Nejiṃ Jisōs. Kōṃṃan bwe en jet rikaki ro me ren tōl kōm ilo men ko me reṃṃan. Irooj koṃṃool kōn aolep kōttōpar kab plan kein an rikaki rein jinem jemam Irooj. Lewōj er ilo jibboñōn in rainin. Lewōj aolep rikaki rein, kōrā in rikaki im tikōn, im aolep kōrā in tikōn, aolep rein me kōmij jutak ilikier ilo jabdewōt wāween Irooj. Letok ñan kōm kajoor im lale im peran ilo am kōṃṃani jerbal in aṃ. Ij lewōj aolep men otemjej ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Hallelujah, hallelujah. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ilo ad jutak im jar kōn aolep ministry kein. Represent e ministry eo kwōj bōk kuṇaami. Im kotak aolep aid rein rej bōk kuṇaer ilo ministry. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie kōn ministry eo aṃ? Kōrā in tikōn Nebi, bōk ṃaik ṇe im tōl kōj im jar kōn aolep ministry kein. Jen bar jar. Ṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ, ña ij itok ilo jibboñōn rainin Irooj im lewōj aolep ministry kein Irooj. Rein raar wōnṃaantak Irooj, ña ij lewōj er Irooj ilo aer jutak ilo ministry kein kajjojo Irooj Jisōs. Barāinwōt Irooj ña ij itok im lewōj ministry in an kōrā Irooj. Ajewōj president in aṃ im ministry pastor in jinōm im kōrā in rikaki ḷoen ilo aer lead e kōrā Irooj. Leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Barāinwōt kōm kōrā Irooj. Ajewōj kōm Irooj bwe kōmin ippān doon im juon wōt bōro Irooj. Lewōj ministry in an eṃṃaan, lewōj tikōn Winton im rikaki Damien. Rein kajjojo rej jutak likiero Irooj, ajewōj eṃṃaan Irooj. Bwe ren bōktok elōñḷọk eṃṃaan ro Irooj rej luuji waan mour kein aer, barāinwōt rein rej jeplōklōk Irooj ilo ijoko jabdewōt Irooj. Bwe ren bōktok elōñḷọk eṃṃaan Irooj Jisōs. Ajewōj ministry in an young-adult. Ajewōj kōrā in rikaki Melissa, rikaki Jani Irooj. Bwe ren bōktok elōñḷọk young-adult ro Irooj rej jab jar Irooj im kōnono būruon young-adult rein kajjojo bwe ren bōktok elōñḷọk rein rej pād bajjek ilo kapijuknen barāinwōt ijoko jabdewōt Irooj Jisōs. Ajewōj IC, lewōj kōrā in tikōn Riba im tikōn Lani Irooj ilo aerro lead e IC Irooj bwe ren bōktok elōñḷọk IC ro Irooj rej pād bajjek Irooj im bōk men kein ejjab jān kwe Irooj Jisōs. Ajewōj ministry in an Sunshine, lewōj kōrā in tikōn Miriam, tikōn Edmund Irooj ilo aerro lead e Sunshine Irooj, barāinwōt lewōj kōrā in tikōn Enjina ilo an jutak likierro Irooj bwe ren lead e Sunshine Irooj. Ña ij lewōj erjel Irooj bwe kwōn leḷọk ñan er peran im laḷe Irooj ilo aer lead e Sunshine. Barāinwōt ajewōj ministry in an Ajer, rein rej lead e Ajer Irooj, barāinwōt greeter Irooj, tuwōjjeb Irooj, leḷọk ñan er kajoor im peran ilo aṃ kōjerbal er Irooj Jisōs. Barāinwōt ministry ko kajjojo Irooj ña ij jab maroñ kōllaajraki im rein raar wōnṃaantak Irooj. Ajewōj ministry in jemām kōrā in rikaki ḷoen ilo an lead e eklejia ilo an jako rikaki ro jinōm im jemām Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol bar juon alen, koṃṃool wōt, amen. Amen. Ekwe jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jen jar kōn doon im aikuj kein ad. Ijeḷā aolep im lōñ aer aikuj. Ak kwe ñan Anij, leḷọk aikuj eo aṃ ilo jibboñōn rainin. Pilipai 4:19, ej ba, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an Kraist Jisōs. Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe turuṃ? Wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Jisōs, kōmij itok kiiō ñan am kajjitōk kōn men in aikuj an kajjojo am ilo jibboñōn in. Rein raar kobatok, ro raar jab maroñ kōṃṃane. Ña ij jar Irooj Jisōs im lewōj tikōn Christopher, men in aikuj kein aerro, karijeraṇ im ajri rein nejierro. Ña ij jar kōn rikaki Junior, Irooj Jisōs, im kōrā in rikaki Mera family in. Ña ij jar kōn tikōn Jumita im brother Lino. Irooj, kwōnaaj letok ñan erro men in aikuj ilo jabdewōt wāween. Ioon tikōn Sweeney, Irooj Jisōs, karijeraṇ im ajri rein nejierro. Tikōn Winton im karijeraṇ, family in, Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn tikōn Kanakam, kōrā in tikōn Ṃajeko im family in aerro. Men in aikuj, Irooj Jisōs, kwōnaaj kake. Tikōn Patrick, kōrā in tikōn Jenta im ajri rein nejierro. Kōrā in tikōn Nebi, Irooj Jisōs, im tikōn Daryl, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōrā in rikaki Lona, rikaki Arwan im family in aerro. Ña ij jar kōn family in an tikōn Jawin im kōrā in tikōn Rose Ping, Irooj Jisōs. Lewōj kajjojo rein im rej tuning in, Irooj Jisōs. Aikuj kein aer. An ro renaaj aluje video in tokālik, Irooj Jisōs. An ro rej pād ilo jikin jerbal. Rikaki ro jinōm im jemām, rein rej tōl kōm ilo eklejia kein. Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kake, kwōnaaj kake ilo men otemjej. Lewōj kōmro im ajri rein nejimro. O Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj meet e aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap ilo būruōm. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo am naaj diwōjḷọk jān iṃwiin ṃōm, Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kōjparok aṃ enaaj itok ioṃ. Enaaj pedwānōk kōm rainin im iien ko rej itok. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Ilo etan Jisōs, aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Orror. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kōjeañ maroñ ke jar kōn rikaki Arwan ilo an ilọk ñan appointment kein an ilo aolepen wiik in. Im ilo appointment in an, ej etal bwe ren kōrreḷọk ñan lowaan scanner in. 1 awa kab 40 minit in an naaj pād lowaan. Jar kōn tōl im aiboojoj an Anij bwe en kwaḷọk an aiboojoj ilo kein jerbal kein, barāinwōt rein renaaj operate kein jerbal kein. Amen. Ekwe, jar ijo kwōj pād ie. Kotak. Brother an Deacon Jumita im Marlene. Im kōmij nōbar eok Anij ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar im ij lewōj rikaki Arwan, Irooj Jisōs. Ijin ilo an naaj ilọk ñan appointment in an, ilo an naaj reḷọñ ilo scanner in, Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Tōl im aiboojoj aṃ, Irooj, kwōnaaj letok ioon. Ioon taktō kab nurse. Ña ij jar kōn good result, Irooj Jisōs, kwōnaaj letok ioer. Lewōj brother in an, kōrā in Deacon Jumita, barāinwōt sister in an. Irooj, ilo aerro pād ilo hospital, ña ij jar bwe kwōnaaj uñūr erro im kemour erro. Rein im rej pād ilo būroṃōj, Irooj, ña ij jar lewōj Deacon Jawin, baaṃle in aerro. O Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon kōrā in rikaki Mera. Irooj, ij jar kōn kemour ioon. Bōkḷọk pokpok in jāne. Metak ilo ānbwin, Irooj Jisōs, ña ij kọọle bwe ilo etaṃ kwōnaaj kadiwōjḷọk. Lewōj rikaki Kleni ilo an jako uncle in an, Irooj Jisōs. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj letok aenōṃṃan ioon family in. Continue in letok kajoor ilo ānbwin, Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen.